Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse. Faisons luire sur nous sa face. Sur la terre connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse, qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Hymne de Saint Grégoire de Naziance, page 24. Jésus, fils de l'homme à cause d'Adam, et de la Vierge Marie dont tu descends. Tu es Christ en raison de ta divinité, qui est l'onction de ton humanité. Tu es la voie que tu nous conduis toi-même. Tu es la porte que tu nous introduis au royaume. Tu es le passeur car tu guides ton troupeau vers le pâturage et lui fais boire une eau rafraîchissante. Tu es aussi la brebis car tu es toi-même la victime. Tu es l'agneau comme victime sans défaut, grand prêtre car tu offres ton sacrifice. Tu es prêtre selon Melchisédek, sans mère dans le ciel, sans père sur la terre. Tu es roi de Salem, prince de la paix, tu es roi de justice, conseiller merveilleux. Jésus-Christ, hier, aujourd'hui et toujours, le même dans ton corps et dans ton esprit. Toi qui es le Fils éternellement, au siècle des siècles. Amen. Psaume 7. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Seigneur mon Dieu, en toi j'ai mon abri, sauve-moi
n'emporte comme un lion mon âme, lui qui arrache et personne qui délivre. Seigneur mon Dieu, si la faute est sur mes mains, si j'ai vendu le mal à mon bienfaiteur, épargnez un injuste oppresseur, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne. Qu'il écrase ma vie contre terre et relègue mes entrailles dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, réveille-toi, mon Dieu. Fais fondre aux excès de mes oppresseurs, toi qui veux le jugement. Que l'assemblée des nations t'environne, reviens au-dessus d'elle. Le Seigneur est l'arbitre des peuples, il veut la justice. Juge-moi, Seigneur, selon ta justice et selon mon innocence. Mets fin à la malice des impies, confirme le juste. Toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu le juste. Le bouclier qui me couvre, c'est Dieu, le sauveur des cœurs droits. Dieu le juste juge lent à la colère, mais Dieu en tout temps irritable pour celui qui ne revient. Que l'ennemi affûte son épée, qu'il borde son arc et répète. C'est pour lui qu'il apprête ses engins et fait de ses flèches les bandons. Voici qu'il a conçu la misère, en mal de vie s'il enfante le mécompte. Il ouvre une fosse et la creuse, il tombera dans le trou qu'il a fait. Sa peine reviendra sur sa tête, sa violence lui retournera sur le crâne. Je rends grâce au Seigneur pour sa justice, je joue pour le nom du Très-Haut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Psaume 24. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme, vers toi, mon Dieu. En toi j'ai foi que je n'ai point honte, que l'ennemi ne se moque pas de moi. Pour qui espère en toi moins de honte, mais honte qui trahit sans raison. Fais-moi connaître, Seigneur, tes voies, mon Dieu, enseigne-moi tes sentiers. Dirige-moi dans ta vérité, enseigne-moi, c'est toi le Dieu de mon salut. En toi tout le jour j'espère, en raison de ta bonté, Seigneur. Souviens-toi de ta tendresse, Seigneur, de ton amour, car il semble toujours. Ne te souviens pas des égarements de ma jeunesse, mais de moi en ton amour, souviens-toi. Droiture et bonté que le Seigneur, lui qui remet dans la voie les égarés, qui dirige les humbles dans la justice, qui enseigne aux malheureux sa voie. Tous ces chemins sont amour et vérité, pour qui garde son alliance et ses préceptes. À cause de ton nom, Seigneur, pardonne mes
séjournera dans le bonheur, sa lignée possédera la terre. Le secret de Dieu est pour ceux qui le craignent, son alliance pour qu'ils aient la connaissance. Mes yeux sont fixés sur le Seigneur, car il tire les pieds du fidèle. Tourne-toi vers moi, pitié pour moi, solitaire et malheureux que je suis. Desserre l'angoisse de mon cœur, hors de mes tourments, tire-moi. Vois mon malheur et ma peine, efface tous les égarements. Vois les ennemis qui foisonnent, de guerre violente qui se haïssent. Garde mon âme, délivre-moi, point de honte pour moi, tu es mon abri. Qu'innocence et droiture me protègent, j'espère en toi, Seigneur. Rachète Israël, ô Dieu, rachète-le de toutes ses angoisses. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Cantique de Jérémie 2, page 309. Ainsi parle le Seigneur. Je me rappelle l'affection de ta jeunesse, l'amour de tes fiançailles. Tu me suivais au désert sur une terre qui n'est pas ensemencée. Israël était à moi, parole du Seigneur. En quoi vos pères m'ont-ils trouvé déloyal pour s'être éloignés de moi? À la poursuite de la vanité, ils sont devenus vanité, au lieu de chercher ma face. Moi qui les fis monter du pays d'Égypte et les dirigeais dans le désert. À travers une terre aride et ravinée, terre de sécheresse et de mort. Terre que nul homme ne parcourt, où nul être humain ne se fixe. Je vous menais dans un pays plantureux pour vous rassasier du fruit de ses biens. Mais à peine installé, vous avez souillé mon pays, changé mon héritage en lieu abominable. Les prêtres ne m'ont pas cherché, ils n'ont pas connu ma loi. Les pasteurs se sont révoltés contre moi, les prophètes ont suivi les dieux impuissants. C'est un double méfait que mon peuple a commis. Ils m'ont abandonné, moi, la source d'eau vive. Pour se creuser des citernes, citernes lézardées qui ne tiennent pas l'eau. Mon peuple a échangé sa gloire contre le néant. Ô Israël, comprends et vois combien il est amer d'abandonner le Seigneur ton Dieu. Oh, gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles et siècles. Amen. Psaume 96. Jubilate omnes
Justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance, et dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre le voit et chavire. Les montagnes fondent comme cire devant le Maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles, eux qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, Sion entend et jubile. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu aime qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens, et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Rendre gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Jubilate Deo, jubilate Mystère, jubilate Deo. De Saint Basile au IVe siècle. Comment rendrai-je au Seigneur tout le bien qu'il m'a fait? Quel langage pourrait exprimer dignement l'importance des bienfaits de Dieu? Ils sont si abondants que leur nombre échappe, si grands et de telle nature qu'un seul suffit pour nous rendre débiteurs de toute notre reconnaissance à celui dont nous l'avons reçu. Après avoir offensé notre bienfaiteur par notre indifférence devant les marques de sa bienveillance, nous ne fûmes cependant pas abandonnés par la bonté du Seigneur, ni retranchés de son amour, mais nous avons été tirés de la mort et rendus à la vie par notre Seigneur Jésus-Christ. Et la manière dont nous avons été sauvés est digne d'une admiration plus grande encore. Bien qu'il fût Dieu, il n'estima pas devoir garder jalousement son égalité avec Dieu, mais il s'abaissa lui-même jusqu'à prendre la forme d'esclave. Il a pris nos faiblesses, il a porté nos souffrances. Il a été meurtri pour nous, afin de nous sauver par ses blessures. Il nous a rachetés de la malédiction en se faisant malédiction pour nous. Il a souffert la mort la plus infamante pour nous conduire à la vie de la gloire. Et il ne lui a pas suffi de rendre à la vie ceux qui étaient dans la mort. Il les a revêtus de la dignité divine et leur a préparé dans l'éternel repos une félicité qui dépasse toute imagination humaine. Que rendrons-nous donc au Seigneur pour tout ce qu'il nous a donné?
Il est si bon qu'il ne demande rien en compensation de ses bienfaits. Il se contente d'être aimé. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Relève-toi et va, ta foi t'a sauvé. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. En ce temps-là, Jésus, marchant vers Jérusalem, traversait la région située entre la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre. Ils s'arrêtèrent à distance et lui crièrent « Jésus, Maître, prends pitié de nous. » À cette vue, Jésus leur dit « Allez vous montrer aux prêtres. » En cours de route, ils furent purifiés. L'un d'eux, voyant qu'il était guéri, revint sur ses pas en glorifiant Dieu à pleine voix. Il se jeta face contre terre aux pieds de Jésus en lui rendant grâce. Or, c'était un Samaritain. Alors Jésus prit la parole en disant « Tous les 10 n'ont-ils pas été purifiés? Les 9 autres, où sont-ils? Il ne s'est trouvé parmi eux que cet étranger pour revenir sur ses pas et rendre gloire à Dieu. » Jésus lui dit « Relève-toi et va, ta foi t'a sauvé. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du
sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Toi qui jaillis du Père, rayonne en notre vie, révèle-toi à nous, lumière inaccessible. Toi qui nous as promis de contempler ta face, renouvelle nos cœurs destinés à la vie. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père des miséricordes, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus, Esprit qui nous a donnés, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Seigneur Jésus, envoie sur nous ton Saint-Esprit, qu'il éveille en nous l'émerveillement et la reconnaissance. À ton commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu qui est bon et tout-puissant, éloigne de nous tout ce qui nous arrête, afin que sans aucune entrave, ni d'esprit ni de corps, nous soyons libres pour accomplir ta volonté. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. bénissons le Seigneur. Louange